Kardom dei, Duarbagori arat mate or Karbi Anglong arat atum aphan. Neli Samson Terang abangke amuka CEM Sir Tuliram Ronghang tangho, Sir Amarsing Tisso tangho, neli ke la-an atum aphan ke ro dam thekthedetlo hedi. Neli methang homosti along EM Sir Richard Tokbi aphansi neli kechoro chotlo. Alangli non la tovar abang kebonai aphan abangke neli ke choro phislo. Chorodetlo. Si non alangli nangklembomlo, nelitum ekdom Duarbagori nanglengthorpo lake Dolamara. Laso tovar. Lapu non alangli keklembom ateng po ta hiring tangpiklo, ajam thepik hangyanglo, ekdom ning samdoplo. Seta ko-an apor tong chonghong nangjilang ne dak alom an abangke lalo he. Jasemet ke neli ke Richard Tokbi aphan abang chorolo. Richard Tokbi aphan kachoro nangjang deng do. Mei meeting along ta sorsar morsar ta alangli penang penung ningjeje. Akaprek kaprek aparty aphan ta alangli sorsar pon narere. Alangli isi aron ateng amethang akam, amethang a-line si chedambom, chiklembom chot. Apot kipu haihe ta li thangta kali. Sir Richard Tokbi aphan isi alangliphan kachoro kangtung kepasoni dokoklo. Non abangke la tovar nangbonai pupo hedi, Assam amla pu hedi, labangso scheme he. Laso tovar abang ajam pathetan pen van pulo lake, lata chorolo. Lapen mei meeting along political alam puvoiphit tame alangli abangke anut anut asongja aphan ke sorsar pu ta ave. Neli linbomlo, neli munthibomlo. Lasi alangli along abangke neli cherap chetodunji aphan ke kaita ninghanglo. Alangli akeme keklem alongsi neli ta akeme apot chorodun nangkoklo. Lahai tha non ala alanglitum labangso tovar nanghutbomlo. Deithor pen nangchenglo. Alanglitum la van-ikbomlo. Po, arlong chu hoi, Dolamara hedi. Kevangji aphansi latum nangchengbomlo. So tovar lang-ik tha. Neli non langdam-iklo lema. Non Assam amla pu atovar hedi. Lake, oh, arlong chu Dolamara lengthor-i atovarlo. Lasi la non nangchengbom itum ta longpo lake theklonglo. Lalo, tek atovar abangke.